Aron re pen chainong kepaparpon nonpu anta ingtontelang. West Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlo Rongkhang Constituency keparlo ajovang ta nangte nangne tene pu asonsi Nagaon District arlo pen Hongkram arong atovarpi arlo palutponsi Meghalaya State arlo an aron re pen chainong kepon aduk pajangphung anpi. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen kepangdakpon a-guideline Assam arlo ke truck pen chainong ponlongle lapen ke chainong a-ok ta jorlongle pusi pangdakpon do. Ta West Karbi Anglong District arlo ke nonpu anta Nagaon District pen Meghalaya State an aron re pen ejo pen gari 30 sose kapachejengpon pen Hongkram arongsopi arlo aduk pajangphung paparbom do. Komatsi kipudun ma nangte nangne tene pu kether kehap pensi klembomlo. Pherangke atum birta kerepdun ahut truck driver atum nangkethandun chainong kepaparver abangphu atum ke Pratap Hanse, Gurjar Ali, Jamanur Islam, Urka Rahim atumsi kepaparponsi nangthan pachinidun. Kepaparponver a-truck registration nong AS 52 DC 1551, AS 52 BC 9321, AS 12 CC 3565, AS 52 DC 390 lahai henlo. La-an pen ajovang 30 sose achainong a-truck ajovang aron re pen kepaparlong ke Karbi Anglong Autonomous Council along kethe kiding atum kopi apotsi ingsamdunri ma puta arjumemelo pusi penang an arat atum chethan renti. Lapente West Karbi Anglong arlo raikom saikhi atum ta kopi apotsi langdunphrong ma pusi arjudunlongle ma pusi chekrongdetlo. Kopi apotsi nangte nangne tene pu chepangtang oi pen Hongkram along chainong a-syndicate kebipon long lake aron re pen chainong a-truck kepaparpon aret ke komane kethe kiding atum kacherapdun dokok ma. ক'ৰ পৰা নিছিলে? কেইটা আছে আৰু? 12টা। নামটো? নামটো? আপোনাৰ? আমাৰ নাম মতিপুৰ। কাৰ মাল এইটো? এইটো মাল বেলেগ মালিকৰ আৰু। নাম কি হয়? নাম কি হয়? জামানুৰ। আচ্ছা, কাৰ মাল এইটো? এইটো জামানুৰৰ আণ্ডাৰত হয়। আচ্ছা, জামানুৰ। কি লিখে জামানুৰটো? এইটোতো মই ক'ব নোৱাৰিম। কেই পিচ আছে ভিতৰত? 16। 16 পিচ। আচ্ছা, ক'ত ল'ব? যাব ক'তো আছে? যাব পাৰে হা। ৰচোন, মই আনি খাম হা।